Jah, täna kuulsin läbi seina, naabri pool on homo hommik. Noored poisid saavad plommid, ikka poppers, ikka kommid. Mõned rikkad sommid, kes nõuavad, et naised läheks koju. Aga sina poju ei lähe koju, sina tuled siia poju. Läbi seina ei saa hästi aru, aga keegi seal rabeleb. Mingi hõõrdumine habem, et hääl valjeneb, siis sageneb. Türa, see läheb sisse, türa, mul on liiga suur. Türa, no ei saa aru, türa, miks võts on broon? Kõik seal on sõbrad, aga ma pidin olema tõbras. Sest mul ei lähe teiste meeste peale see türa üldse kõvaks. Maf, tahan ju pippe, plekki presidendiks. Ja kui sa oled normaalne vend, siis palun hakka mendiks. Midagi on valesti, mu sees on liiga palju kurjus. No värnik, sa ju valetad, ma ju tean, sa polnud purjus. Sest esiteks sa lurjus, väljas oli türa üli külm. Ja teise mehe riistuus tõmbaks ikka kaineks küll. Sest kui sa oled lilla, isa, miks need mehed hoiavad seal käes kinni? Sest kui sa oled lilla, poiss, hoia asju ja pane silmad korraks kinni. Sest kui sa oled lilla, oi näe, teil on siin poes nii ilusad riided. Sest kui sa oled lilla, see on minu pood ja sa tõmbad siit küll kohe nahkui piider. Ega tegelt sa ei peagi olema lilla, et ma ütleks sulle lilla. Kunagi ma nii ei teinud, aga enam ei tule meelde, et millal. Aga ma pole ju lilla, no ikka oled küll ja ära türa vaidle. Kõik need metrod, transarkeid, russid on türa täitsa haiged. Tead, kuidas ta vahele jäi, ta käis ära üli pikalt. Oli pikalt sital ja sellel mees lital haises pask nagu plikal. See räige haise erutan mu riista, sain kusta ainult paar piiska. Ja kukku suvist ta võtab särgi jälle ära, saab ta türa piitsa. No türa, ma olen noor ja vihane loomakaitsed, mis me kisame. Pandasid on niiguni alles ainult 8 ja türa kõik on isased. Tegelt surm pole naljaes ja ka vahel on ju küll. Miks muidu kõik väärsid, kui Kerva Mölder oli kannu kõrtsies külm. Ja alles suri paari Tõnis, ammu suri paari Talis. Ja järgmisena läheb raudselse pederastis paari Madis. Ja mis veel on nalise staari, rohke superstaari sari. Nii et käib putsi anis ja ülejäänud välja langeb pedekari. Sa oled lilla, isa, miks need mehed hoiavad siin käes kinni? Sest kui sa oled lilla, poiss, hoia asju ja katta silmad korraks kinni. Sest kui sa oled lilla, oi näe, teil on siin poes nii ilusad riided. Sest kui sa oled lilla, see on minu pood ja sa tõmbad siit küll kohe nahkui piider. Ja roll tuneriga on kõik selge, see oli küll nüüd kuidagi kerge. Türa tšeki mu velge, lilla nagu Malcolm Lincoln Eurovisiooni buss. Aga kas te lillad panete pöjad perse või olen kuss? Ja Linnar, see oli väga vägev nuss, sul on tõest üks väga vägev tuss. Aga kui lillad saaksid oma vahel lapse, oleks see nii rõve ise. Et lapselapsed tuleks ka selle uue lillaga kohe teha ise. Ja mis kõige julmem, kõige hullem, hoopis meil on peal surve. Lähme teeme lapsi tulge, sest varsti on kõik hetero tulme. Olge türa vait, kas keegi teist nägi, kuhu Abraham viidi? No siin ma lasti julge teha, te ju türa treenite ta spiidri. No kus ma siis viibin, mitte Vatikanis, seal paavstid on peded. Nad ei räägi jumalast, vaid kui näevad poisse, siis on oi tere. Ja jõu kogu Angeli pere, tee klubi ja nime munni kui hea. Tegelt kui ma munnigi tean, türa väiksed väätid vitu pead. Kaua ma mülisen, vahet pole, jooge konni, pange türa onni. Teenige päevas 110 tonni, imege must, mille munni lilla. Andrus Värnik lilla, Anis sa oled lilla, Rooma paavst lilla. Paari Madis lilla, Lauri Peda lilla, Rolf Junior lilla, Linnar Kerdo Mölder lilla, Kivisaar täitsa lilla, Elir Valdor Seeder, ma arvan küll, et lilla.